Tere, tänases Digitarga saates on meil külas Petra, kes on Telia Tech-Girlsi ürituste sarjas osalenud ja me räägime sellest, miks võiks olla rohkem tüdrukuid tehnoloogia erialadel, miks nad võiksid selle vastu rohkem huvi tunda. Et ma natuke räägin taustaks, et Telia Tech-Girls oli siis ürituste sari, mida eelmisel aastal Telia tegi koostöös Tech-Sistersiga. Ja see olid siis erinevad töötoad, kus tüdrukud said ise proovida programmeerimist, ise app ehitada, e-poodi. No, see oli väga palju erinevaid asju. Ja sina olid üks nendest, kes seal käis. Et räägi, kuidas sa sinna jõudsid, miks see sulle huvi pakkus, mis seal ägedat oli? Ma läksin sinna sellepärast, et ma tahtsin saada teada, et kuidas äppe ja üldse IT-d üles ehitatakse. Kuna sellest on väga vähe räägitud eriti tüdrukutele. Pigem arvatakse, et see on stereotüüpselt poiste ala, et poisid saad kuidagi paremini hakkama. Aga siis ma läksin sinna sõbrannaga koos ja hakkasime käima nendel üritustel. Ja milliseid töötubasid sa külastasid? Mis sa tegid seal? No, seal on väga palju töötubas, alates sellest, kuidas tulevad erinevad naised rääkima oma IT-firma loomisest ja kuidas nende idufirmas sai lõpuks suurem firma ja kuidas äppe luua, kuidas üldse taustajõud kõik on, kuidas tehakse disaini, kuidas pärast neid müüakse, kuidas kõike lihtsalt saab teada sealt nagu IT-st kui nii lihtsalt inspiratsiooni saamiseks. No, kus koolis sa ise käid ja kui palju üldse koolis sul nendel teemadel räägitakse? Ma käin Rapla gümnaasiumis. Koolis meil on uus kool, nagu alles see aasta loodise, nii et meile väga palju ei ole räägitud veel. Veel pole arvuti tundegi olnud. Nii et suhteliselt vähe räägitakse. Hästi põnev ja selline intrigeeriv teema, et miks on üldse naisi nii vähe tehnoloogia valdkonnas, et 25% erinevate uuringute andmetel Euroopas on IKT-sektoris, infotehnoloogia ja kommunikatsioonisektor, siis naisi. Ja seal on pidev tööjõupuudus, mille üks lahendusvõimalus olekski tegelikult see, et tuleks rohkem tüdrukuid tehnoloogiat õppima. Et mis sa ütleksid kõikidele tüdrukutele, kes võib-olla täna veel ei kaalu seda üldse, et mis võiks olla seal ägedat? Kõige ausam oleks öelda vist, et seal on kõige kõrgemad palgad, mis üldse selles sektoris saab olla. Aga samas on väga palju tegelikult, väga palju on siukest ise mõtlemist, et loominguline töö on see tegelikult. Et ei ole niimoodi, et pead oskama kõiki programme programmeerida ja teha siukseid asju, vaid seal on väga palju erinevaid võimalusi, kuhu suunda minna selles töös. Et ei pea olema just mingi programmeerija, võid olla näiteks designer. Jah, just. Et tegelikult see on ka selle tehnoloogia sarja üks eesmärke rääkida sellest, et kui palju erinevaid võimalusi seal tegelikult on. Et hästi selline stereotüüpne lähenemine on see, et kõik on koodikirjutajad. Ei ole. Et läbi infotehnoloogia sa tegelikult saad nagu ükskõik millise erialaga tegeleda. Et see annab sulle lihtsalt ühe väga unikaalse oskuse juurde, millega sa võid, noh, ma ei tea, kas või disainida riideid või mida iganes on. Et see ongi hästi väike valdkond näidatakse inimestele ette, aga tegelikult see on väga suur siuke taust käib sinna taha, et jõud üldse äppideni ja teha niimoodi asju. Aga sa ise oled juba enda jaoks välja mõelnud selle suuna, et kuhu sa tahaksid? No juuda. Pigem, kui ma tahaksin, siis ma tahaksin olla ja disaineri poolel nagu, et kindlasti mitte koodikirjutaja, ma arvan, et ma arvuti õpetaja poleks ka selle üle eriti õnnelik. Aga ja pigem siuke disaineri ja äppi looja, ma arvan. No väga lahe. Nüüd tegelikult nüüd üsna pea novembri kuus meil on jälle plaanis seda sama ürituste sarja tegema hakata. Oskad sa ise juba öelda, kas sa oled tulemas? Ma arvan küll, et ma olen tulemas. Jaa, väga lahe. Ja teistele, kes veel ei ole proovinud, et mis sa ütleksid neile? Kas tasub tulla või miks peaks tulema? No kindlasti tasub tulla. Ma arvan, et isegi neil, kes arvavad, et nad ei sobi sellel alale, et ei sobi IT-sse või nii. Sest et hästi palju muud informatsiooni saab ka sealt, kuidas näiteks kuidas luua oma firma või kuidas hästi palju inspireerivaid kõnesi ja siukseid ei ole ainult IT kohta, et saab enda kohta ka väga palju teada. Igal juhul kõik tüdrukud. Vabandust, poisid, et seekord jah, see nädal on just suunatud tüdrukutele sellepärast, et innustada neid rohkem tehnoloogia peale mõtlema ja oma tuleviku võib-olla sellega siduma. Et tulge kindlasti Telia Tech-Girlsi üritustele ja me kindlasti oma Facebookis ja kodulehel anname sellest teada, millal algab registreerimine. Nii et novembrikuu on see kuu, millal tehnoloogia tüdrukud saavad Telias kokku. Aitäh, Petra, meie saatesse tulemast.
Telia Techgirlsi ürituste sarjast te saate peagi lähemalt teada Telia Facebooki lehe vahendusel, kuhu see info üsna pea jõuab. Igal juhul tüdrukud on väga oodatud Teliasse tehnoloogianädalale ja järgmine digitarga saade on juba nädala pärast.